Aqyuif aqnyir Kalizaq mur yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Yeqsur Kali laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq narhaq yawqghaq khoertav keuvle luf-eu laer heulof-aer dawqcawq puq lafkhoer dawq ngaeqghae-eu jeq pyeuf-eu taf. Iqnan muiq-eu laqkhaq caer geuf dawq-anr tafler nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqgeu jeq garkawv tafler nae nar, garkawv kawv ma. Iqnymr-aq, buq-ir-eu jeq garkawv-anr nae tafler-awr ghaq bifluf-eu ma. Dzeurlar-eu yawmyaq ghaq yawmyaq pov narhaq-euq ngeur nar, buq-ir jeq teu dawqtsuif aqjeq la laer maeq-eu uqtaf, buq-ir jeq-aq aryaer zawr huiq-eu garkawv tiqkawv mae laer maeq dzeur ma. Teugar durni iqnan garkawv kawv ma heulof-aer taq-euq ma-awr de. Buq-ir jeq-anr yawmuiq-aer siqduq-awq laer-eu, buq-ir jeq-anr yawmuiq-aer siqduq-awq. Aqjeq mirnae buq-ir jeq-anr yawmuiq-aer yasiqduq la? Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq gharduq aryaer teunav nar huiq-a lor. Aryaer teunav nar yasiqduq-a lor. Iqnan mirtsaq khoertav daef-eu jawr-eu aryamq lafkhoer laer. Teumirnae buq-ir jeq teu-aq aryaer zawr huiq mae laer ngar maeq dzeur-euq baqdanae, iqnan buq-ir jeq teu aryaer huiq mae laer taef-aer siqnya maqngeur. Aerkhawf, nawr aryaer huiq-eu teu aqjeq mirnae huiq la, aqjox huiq la laer yawmuiq-aer siqduq-awq laer ghaq bif-eu garkawv pyeuf ma de. Buq-ir jeq-anr yawmuiq-aer siqduq-awq. Aqjeq mirnae buq-ir jeq-anr yawmuiq-aer yasiqduq-eu nga nar, iqnan naqba tif heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Naqba tif-aq, buq-ir jeq-aq Kalizaq-euq gharduq daefzir ardanq bae-eu duq pyeuf mae laer, Kalizaq-euq zir ardanq bae-eu duq pyeuf-eu mae laer-awr de. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq laer tiq ghaq dovlar ngae tiqjawr-aq, buq-ir jeq-anr maqsiqduq nar, aqyawfmaf-euq daefzir yawdaef daef-eu garkawv aqjox daef davlef paq nga laer maqsiq nya. Aerkhawf, buq-ir jeq-anr siqnya-euq ngeur nar, aqyawf ha daef davlef-eu huiqlar manrlar-eu saflar paw, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu saflar paw guiqlanq sharnya lar-eu saflar paw Miqyaer duq gar mrnya lar-eu teu myaqlar-eu mae laer ngar siqnya ma. Yawjeq majeq zaqnanq tiq ghaq aqyawf maeqhu paw daef davlef gharduq aqyawf daefle ngae nan, aqjeq ardanq yabae nga aernar, aqyawf saf yaghawr dovlar mae. Maqngeur nar nuima tsertanq yatanq lar mae. Teubaqda nae aqyawf maeqhu paw yawdaef daef davlef khoer-aq, aqyawf-euq daefzir-aq daef davlef nga laer-euq kharmawr-eu deuq hawmawr nya mae. Aqjeq mirnae, muiq-eu siqsaq jir paw aqyawf daefle ngae tiqjawr, aqyawf saf maqghawr lawnmr-aq, khoerngae nan nae tafler yashir-awr saf yacaev-eu mae. Teubaqda nae-euq aqyawf-euq daefzir aqyawf daefle ngae nan nae-euq saf ghawr nga, nuima tsertanq tanqluf nga laer siqnya ngeur nar, aqyawf daefzir-aq daef davlef nga laer teugar mawrlar mae. Teugar durni iqnan aqduimaf Kalizaq-euq gharduq khawf teulof-aer ngeur mae. Miqyaer-anr siqnya ma, Miqyaer-anr jan ma laer aer taef maqngeur-eu, ngar buq-ir jeq-anr siqduq taq ma laer-euq marjawv ni ya'anr mae. Teubaqda nae-euq nawq-euq daefzir-aq, zir oer khoer-anr nae dov-ir-awr, iqnymr-aq daef-eu zir shuif lafkhoer daef-anr lar ma, Kalizaq laer pyeuflar ma laer ardanq bae hmq-aq buq-ir jeq-anr siqduq hmq aryaer huiq mae-awr de. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 16-awr 17 lafkhoer taq-euq, ngar laqkhaq caer ganq dawqmaeq-eu maqsaqdawr. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq zanya ni, laqkhaq caer ganq dawq khoerdawq-aq, Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yawbae Yurdav tsawrhaq arnan Heqlaqsar tsawrhaq-anr kakhof-eu mae. Laqkhaq caer-eu ganq dawq khoerdawq-euq lafkhoer Miqyaer-anr nae yawtsaq yawdawr jeq byacaevni dovle-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr khoerjeq bimawr-euq mae. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu mae laer. Arlawq nyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, awr de, jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu mae laer. Aqgeu aqjeq-anr mawf nga. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu ganq dawq Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer ganq dawq-anr yagaq-awr nae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mirnae aqyawf aqjeq aqjeq laer yadaef davlef-eu mae laer heugar deuq-anr yamawr lar-eu mae. Teumirnae, nawr hawr-eu ngar Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqsur aqmaqkaq kakhof-eu jeq maqngeur nar buq-ir jeq zaghaq shaw-euq ma. Yeqsur Kali ngaq-anr kakhof dzeur-euq mirnae ngar-aq buq-ir dzeur-eu ma laer yasiq duq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, arlawq aqjeq mirnae aqyaer huiq nga laer yasiq duq nga aernar, buq-ir jeq-aq Kalizaq armur-euq dawqpae dawqpur pyeuf-eu mae. Buq-ir jeq-aq Kalizaq armur-euq dawqpae dawqpur pyeuf-eu mae. Kalizaq armur laer aer nga tiqjawr, Miqyaer nae kurdov-euq, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq laer aermawf-eu mae. Awr de, Yeqsur Kali-anr jan-awr daefpov daefpar-awr noeqpov noeqpar-awr nae, yawzanr lafkhoer maqpar daef-aer, iqbax lafkhoer maqpar daef-aer, naef saqdaq nae uvlanr lafkhoer maqpar daef-aer ni, Miqyaer-euq lafkhoer jan-anr lar-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Awr de, Kalizaq armur uqduq tanqnymr aqduimaf anrler-eu uqduq tanqnymr aer maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq uiqle-awr nae guiqlanq shar-eu, uiqle-awr nae Miqyaer-anr gurgur jaceuq-eu, uiqle-awr nae Miqyaer dawqkawq ja sawr-eu gar aermawf-eu mae. Awr de, teumirnae nawr hawr ngar yasiq duq mae. Iqnan nawr-aq Miqyaer-euq Kalizaq armur pyeuflar le laer-euq, arlawq Miqyaer-euq jawrduq, Miqyaer-euq nuikhanr shirduq pyeuflar le laer, 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 3 heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Aqda Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, yawtsuif daef parlar-awr, yawdaef daef-eu noeqtmq khar zalar-eu ma. Noeqtmq-eu khoer-aq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-eu mirnae zalar-euq ma laer hawsher nyir deuq. Iqnan aqduimaf yawzanr lafkhoer nae dov-ir-awr nae, Yeqsur Kali-euq yawshaef lafkhoer daefpar lar-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr aqgar nae kurdov laf aernar, yawzanr lafkhoer nae kurdov-awr tserdov-awr nae, aqdui-anr yawshaef lafkhoer Yeqsur Kali lafkhoer bijawr lar-euq mae. Teubaqda nae iqnan nawr hawr ngar-aq, Miqyaer-euq Kalizaq armur laer pyeuflar-euq tsawrhaq le, yaeqbawq saerlu-aer or lo mar laer ghae-eu tsawrhaq pyeuf maqngeur. Aerkhawf Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr buq-ir jeq biza ni gharduq tsaqtsov-awr, aqyawf-euq maeqshi, aqyawf-euq nuikhanr shir-eu hawr nae aqyawf-euq lafkhoer noeqtmq khar, noeqtmq khar za-eu tsawrhaq bipyeuf lar ni gharduq Yeqsur Kali ghofdaef lar lof-aer aqdui khawf aqyawf lof-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Teumirnae nawr hawr ngar-aq, buq-ir jeq za deuq-aq, iqnan Kalizaq armur-euq dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae laer, Kalizaq armur dawqpaeq dawqpur heu maqsiq nya nar, or lo mar laer daef-a. Aqjox gar siq-ar nga. Iqnan aqduimaf Kalizaq armur lar tiqjawr myaqmyaq ni uqduq tanqnymr taef-aer noeqkeuv-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer-aq, uqduq tanqnymr tsawrhaqzaq nae tsov-eu khoersiq-anr aerkeuv maqngeur-a. Aqsur nga aerkeuv nga nar, nawq-euq ngaq-euq mawrdo hawr nae yawqghaq navluf Yeqsur Kali-anr kharjan tsawrhaq deuq uiqler-eu gar Kalizaq armur laer kur-eu mae. Smrdawq tiqdawq, aqjeq mirnae buq-ir jeq teu aqyaer huiq nga laer yasiq duq nga laer aernar, buq-ir jeq-aq, Miqyaer naeq-aer maqaer, Kalizaq naeq-aer maqaer, cawqcawq taf-eu gharduq dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu hawr-eu Kalizaq yawkaq cawqcawq taf-eu teu, arlawr, aqyaer zawr huiq-eu mae. Buq-ir jeq maqjav-euq tsawrhaq deuq Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq taf nya. Buq-ir jeq maqza-euq tsawrhaq hawr nae buq-ir jeq za-euq Kalizaq deuq tiqkawv lof-aer dawq ngaeqcawq-eu teu, aqyawf tiqkawv-anr dzaqgar durgar nae-euq gardzaq garkawv zawr mae paf ha jav. Aqjeq mirnae dawq ngaeq khoer khawf maqdur ler-a. Teubaqda nae buq-ir jeq za dzeur-eu tsawrhaq deuq taef-aer-euq Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-awr, Kalizaq armur naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu cawqcawq taf-eu guiqlanq shartaf nya-euq mae. Arlawr de, teumirnae nawr hawr ngar yasiq nya mae. Buq-ir jeq maqza-euq tsawrhaq deuq Miqyaer naeq-aer maqcawq taf nya-eu uqtaf, Kalizaq armur naeq-aer khawf Miqyaer garkawv laqkhaq caer ganq dawq, dawqja ja caw-aer-aq maqawq-a lawr-ir deuq. Teumirnae nawr hawr ngar buq-ir jeq siqduq-eu tsawrhaq baqda mirnae muiq-eu uqduq tanqnymr le-awr guiqlanq sharler ma. Nawr siqduq-eu tsawrhaq baqda mirnae Miqyaer-euq lafkhoer dawqcar car-awr jaceuq-eu ma. Miqyaer dawqkawq gui-awr, Jarlif gui-awr nae aqyawf nan aqyawf aqyawf-anr jaceuq-eu jeq aqduimaf mrluf sharluf-eu ma. Aqyawf jan-awr aqyawf aqduimaf pyur damq khawf of-eu ma. Aqjeq mirnae teu-aq aqduimaf buq-ir jeq za-euq tsawrhaq deuq daefzir mawrlar-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 2-anr nae yawnyir 3 lafkhoer heulof-aer taq-eu mae. Saflar-anr bidaef lar-eu dawq heudawq byacaevni dovlar-eu gar ngamaf yamawr-euq khoer-aq, khoer-euq garkawv sarkir kamq-eu ma. Khoeruqtaf, Aqda Miqyaer naeq-aer jawr-eu saflar-anr bidaef lar-eu jeq, aqyawf ngamaf-anr bimawr laf-euq mae. Ngamaf khawf nawmaf-anr jamaeq-euq ma. Nawmaf khawf ngamaf naeq-aer cawq ya cawq ni, ngamaf yamawr yagaq deuq nawmaf-anr jamaeq-eu ma. Aqdui cawqcawq-eu-aq, Aqda Miqyaer hawr-euq Zaqmar Yeqsur Kali naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Jarlif lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mir-a arlawr de. Yorhaq nae bofnaeq garkawv-anr Miqyaer dawqkawq saflar-anr bidaef lar-eu garkawv-anr tafler-awr nae byacaevni heulof bimawr naeqlaf-euq mae laer. Teugar durni-euq ghaqkhaer deuq aqyawfmaf laqkhaq caer ganq dawqmaeq khoer-aq, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq garkawv, buq-ir jeq garkawv taef-aer maeq-euq mae. Laqkhaq caer ganq dawq laer aer ngae tiqjawr, teugar durni iqnan aqduimaf Kalizaq laer pyeuflar-awr, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf nya lar-eu taf, muiq shawr-eu Sanr Miqyaer naeq-aer khawf cawqcawq nya lar-euq tsawrhaq pyeuf-eu ma. Oeq jeq tiqjeq aqduimaf-anr bisiq nya mawf-eu, aqjeq mirnae buq-ir jeq-anr siqduq-eu teu aqyaer huiq nga laer nar, buq-ir jeq siqduq-eu-aq, Kalizaq laqkhaq caer-eu dawqpaeq pyeuf-eu mae. Laqkhaq caer-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu mae. Kalizaq-euq gharduq iqnan mirtsaq khoertav haw ngae hawsher, laqkhaq caer-eu ganq dawq maqya gaq-eu tsawrhaq aqyawfmaf noeqtmq khar maqza. Shirnar aqgar ir le, shirnar aqgar yadaef ir la. Aqyawfmaf teutiv-anr aerkeuv nar, laqkhaq maqcaer-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf irduq iryar maqsiq nya. Aerlawkhawf iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-aq, nawr Yeqsur Kali-anr siqnya lar, iqbax noeqpov noeqpar-awr, awqdaef daefpov daefpar-eu ngeur nar, ngar shir khawf ghawqcawv cawv-aer maqghae. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, Miqyaer naeq-aer, Aqda Miqyaer nae mq khoertav maqbyav zarzir yadaef ler ma laer siqduq taq-eu baqda mirnae-euq. Teumirnae iqnan Kalizaq laer pyeuflar-eu ngeur nar, aqsur ghaq maqkaq, yawqjawr navluf shaqzanq nya, yawqjawr navluf laqkhaq maqcaer nya aernar, nawr-aq marmar dir Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu ganq dawq-anr maqya gaq-aer, marmar dir maqghov shaw-eu tsawrhaq maqngeur nar, buq-ir jeq za ma laer maqsiq duq ni daef-eu tsawrhaq pyeuf nga. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf laqkhaq caer duidui lar nyani, garkawv heudeuq ngamaf nawmaf-anr bofanr lef-eu ma. Awr de, uqshoe gui ghae-euq, arlawq, 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 2-anr nae 3 hawr-eu yawnyir 4 lafkhoer gui ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Kalizaq deuq jawrgar bof ghae ngae tiqjawr, laqkhaq bi caer gharduq aqjox bi caer-euq, aqkar tiqnan Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer naeq-aer yajawr. Mirtsaq khoertav daef ngae nae Aqda Miqyaer nae-aer cawqcawq tawf nya-eu uqtaf, Kalizaq naeq-aer cawqcawq tawf nya-eu mae laer. Teumirnae, iqnan buq-ir jeq zaqdeuq tsawrhaq deuq-aq, nawr laqkhaq caer caer daef-eu tsaq mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 20. Aerkhawf, nawmaf ghaqler-euq mirnae taef-aer laqkhaq taq caer. Mq khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq gar laqkhaq caer-awq laer, aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Heu-aq, Yeqsur Kali nae-euq aqyawf zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf zaqlanr deuq-anr heu laftav paw gui nar, aqyawfmaf-anr pyaeqdov ghae-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq bimaeq ir mae. Aernar, aqyawfmaf laqkhaq caer duidui mae. Aqyawfmaf-anr hageuf-eu tsawrhaq khawf jawr, aqyawfmaf nae maeq-eu tsawrhaq khawf Yeqsur Kali-anr janlar hawr nae, nar-eu gawr-eu naef saqdaq nae khaeq-eu khav-eu gar yadaq tsawrhaq deuq-anr khawf, naef saqdaq-anr saflar-anr maqmuiq-eu haq yawsanr taedov nya-eu mirnae aqyawfmaf laqkhaq caer-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf ghoflar keuv ngae tiqjawr aernaeq mae. Khoernavni taef-aer-euq laqkhaq taq caer laer-euq, laqkhaq caer muiq mae laer-euq, taq caer laer mq nga. Aerkhawf, khoernav maqtser muiq-eu tiqjeq jav laer aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq tsawrmyanr-aq, mq khoertav bofanr taq-euq gar khoer mae. Maqpiq maqbyav nya-eu, mqmaq maqbyav zir zif-eu nawmaf gharduq mirtsaq khoertav laqkhaq caer taef mq-eu, mq khoertav nawmaf khawf laqkhaq ya caer-eu mae de laer. Teumirnae buq-ir jeq-anr siqduq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf maqnoeqshaq-a. Yeqsur Kali-anr tavlaer hageuf ngae nan nae-euq laqkhaq caer-eu jeq za shawq mae. Aqjeq mirnae, mirtsaq khoertav daef ngae taef-aer laqkhaq caer mq-eu, mq khoertav shirnar khawf ngar mqmaq maqbyav zir daefler ma laer aernya-eu mirnae, aqlawq ni deuq de, ngaq jeq tiqjeq aqjeq mirnae yasiq duq la? Buq-ir jeq garkawv teu aqjeq mirnae yasiq duq la? Buq-ir jeq-aq, awr de, Kalizaq Miqyaer-euq gar bimr mawf lar-eu mae. Buq-ir jeq-anr siqduq-eu-aq, Kalizaq Miqyaer-euq gar bimr mawf lar-eu mae. Kalizaq aqsur-aq maqkaq, armyav khof daeflaf-eu 10 khof 20 khof daeflaf-eu maqkaq, awr de, Kalizaq ma laer geuflaf-eu maqkaq. Aerkhawf, aqyawf daefzir tiqjawr mqpov mqpar lar, aqyawf daefzir Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq-anr jaceuq-eu maqsiq nya. Miqyaer-euq gar maqmr mawf lar nar, aqyawf-aq marmar dir Miqyaer-euq guiqlanq maqsiq nya-eu tsawrhaq mae. Aqyawf-aq marmar dir Miqyaer-euq lafkhoer maqhuiq lar-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqngaef-aer za-euq tsawrhaq, kakhof jeq yawqngaef-aer za-eu lafsawq heu-aq, aqyawfmaf maqjawr coer-a. Aqjox janr khawf Miqyaer gharduq gar mr mawf lar-eu mae. Yawqha-euq lafsawq yawqha-euq za-euq gar nae, awr de, tiqghaq nar Jarlif dzaw-ir saqlaq geuf-ir, tiqghaq nar pyur damq paw laejae, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir paw ghaq bif-eu nya-eu laejae, uqduq tanqnymr yapyawr yav gar laejae-eu, Kalizaq armaf mur huiqlar ni-euq kumse-eu maqaer, heulof ghae gar janr gar laejae-eu, guiqlanq shar-eu gar laejae-eu, Jarlif gui gar laejae-eu, heudeuq-aq aqjeq mirnae aqyawfmaf buq-ir jeq-anr za-eu tsawrhaq ma laer siqduq-eu baqdanae. Aerkhawf, teumyav khof, arkhof arlav 10 khof 20 khof, Kalizaq laer geuflaf khawf tiqjeq mqpov mqpar lar, mr-aq maqtmr lar, yawcaef yawlanr tiqjeq maqsiq nya ni-eu saqdaef saqnar maqanr deuq-aq, orlo mar lar daef-eu deuq-aq, aqyawfmaf marmar dir laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr maqsiq duq-eu nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 47 heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawf-aq, iqbax ghawqmyani yabuq ir-eu mirnae gaqdui dui mae. Iqbax uicuiv taef-aer anr-awr yabuq ir-euq tsawrhaq uicuiv taef-aer gaq-eu mae laer aernaeq-euq mae. Aqdir nar, Miqyaer-euq lafkhoer-aq, tsawrhaqzaq gharduq-aq, aqda iqbax nae daefle nar, yawqha navluf iqbax lafkhoer daefluf jawrluf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer-euq maeqshi-aq, cuiv-eu myaq-eu laer Miqyaer maqsawr-a. Aerkhawf, tsawrhaq gui mqkaq yawqhar yawqha ngar iqbax ardzaeq anr nya-aer nae, Yeqsur Kali nae-euq iqbax pyaeq-eu jeq-anr ghawqshaq gaq dir za lawnmr-aq, aqyawf-aq marmar dir ngar teunav nav-aer haq-eu, ngar teunav nav-aer jawf-eu tsawrhaq, Miqyaer teunav nav-aer gaq law hawr nga laer aqyawf-anr guiqlanq-anr noeqmawr nya lar nar, aqyawf-aq sharsuq ni maqjawr nya. Aqjeq mirnae, buq ir-eu mirnae aqyawf-aq gaq duidui mae, gaq myaqlar-eu mae laer. Aerkhawf, ngar uicuiv taef laer noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, ngar yawlaeq uicuiv taef noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf Miqyaer duq garma maqmr mawflar laer. Aqjeq mirnae aernar, heu uicuiv taef-a laer-eu arpoeq maqbaw ni-euq aqyawfmaf noeqdzaeq-awr sawrdzae taq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae arlawr de. Arsaq saq-eu jeq, iqnan buq ir jeq-anr siqduq aqyaer aqjeq mirnae huiq nga aernar, buq ir jeq Kalizaq-euq gharduq saflar paw guirdeuv keuka pyeuf-eu mae. Kalizaq-euq gharduq-aq saflar paw guirdeuv keuka tiqjeq pyeuf-eu mae. Awr de, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 7, kakhof-eu jeq-anr smr uq khov lof-aer khov-awr, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq micaer saf-awq. Micaer khoer-aq, Miqyaer-euq dawq mae laer Jarlif lafkhoer marjawv ni aqduimaf-anr aernaeq taq-euq mae. Awr de, kakhof-eu jeq-anr smr uq khov lof-aer khov-awq. Awr de, kakhof-eu jeq-anr Iqnan aqduimaf-anr tiqjeq aernar, miqbeuv beuv lar ngae, awr de, aqkuir aqlaf-anr beuv ni aqduimaf maqshir-a. Aerkhawf, naqhaw beuv, awr de, uqduq-anr beuv nar aqduimaf taf laer shir-eu mae. Teumirnae-euq naef saqdaq iqnan aqduimaf-anr kav nae beuv maqngaer, miqbeuv nae maqaer, beuv ni aqyawf aqduimaf-anr laejae luf-eu mae. Aqduimaf-euq shircuif aqgar jav nga laer aqyawf siqnya-eu mae. Teugar durni-euq iqnan aqduimaf Kalizaq deuq gharduq-aq, buq-ir jeq taf laer za shaw-euq ngeur nar, nawr naef saqdaq nae-euq kav beuv lar-eu, miqbeuv beuv lar-eu, miqdzaq nae peuv lar-eu gar dawqtawvluf-anr maqya shir ni, maqya paf ler ni-euq, maqya ga anr-ir ni-euq aqduimaf caevbuq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr hawr ngar buq-ir jeq siqduq-eu tsawrhaq pyeuf mirnae, Miqyaer dawqkawq Jarlif arsaq deuq heulof-aer gui-awr nae bi gaq mawf mir-a. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 8. Aqdui-aq nanqghanr-euq zaq mirnae yaeqcaeq caeqkar-euq, jan-eu jeq hawr-eu ghoer gaq-eu jeq, khanq-anr daeqdaq duq lof-aer dm kar-eu, kakhof-eu jeq zani noeqtmq-eu jeq-anr smr uqkhov lof-aer khofkar-eu laer aqduimaf-anr Miqyaer dawqkawq lafkhoer marjawv ni aernaeq taq-euq mae. Iqnan aqduimaf yabuq-ir ni gharduq, buq-ir jeq zani gharduq, hawr nae buq-ir jeq za dzeur-eu deuq-anr yawqpaq aer lofpir nyani gharduq, naef saqdaq nae guirdeuv deuv lar gar ghaqler ni gharduq, murjur jur lar gar ghaqler ni gharduq, aqjeq yajanr la aernar, khanq-anr daeqdaq-eu duq maqaer, uqkhov smr uqkhov lof-aer khov khoer-aq aqjeq nga laer, buq-ir jeq-anr yawmuiq-aer siqduq-awq laer aermawf garkawv pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq maeqhu paw daef davlef gharduq-aq, khanqlanr khar maqza ni daefnya-eu Kalizaq pyeuflar mae laer ngar heulof-aer aernaeq ma. Teumirnae iqnan nawr hawr ngar Miqyaer dawqkawq heu buq-ir jeq garkawv aqjeq mirnae yasiqduq, aqyuif anav nar huiq nga laer siqduq shaw-euq mae, yagaq shaw-euq mae. Nawmaf khawf tiqpov jarjeq parjeq ir-awr nae ngeur mya lor, aqjox daef paq nya laer-eu sharnoeq ir kar-eu. Iqnan aryamq lafkhoer yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur lawr de. Miqyaer bosav de, guiqlanq huiqma.